Ki pulit ka Assam ha Barpeta District da phah ki 28 ngut ki Muslim wa da rai kam ki bar ri da ka Foreigners Tribunal, wa ya kini da phah cha ka transit camp ha Matia Goalpara District ha ka 2 tarik uni u bnai. Na kini ki 28 ngut, ha khyndai ngut toh ki chynrang wa khyndai ngut toh ki kynthai, kiwa man kam ki Bengali Muslim. Ya kini da phah hajir na kiwa boon ki thaw cha yung kreh kam u SP ha Barpeta, chwa wa phah ya ki da ki bus cha ki thaw kset wa chipor namo ki detention center. Katkam i video por ha social media da yoo ya kiwa ha yung yong kiwa da chah rai kam ki bar ri ha ki tribunal, ha lait yung kreh kam u SP, kiwa da yam katwa dang kit ya ki da ki bus, neibhah wa da rai ya chibhah kam ki bar ri katwa kiwi wan ymtoh. Ha ki transit camp ye wa booh hadooh 3000 ngut chwa wow pynuiñ biang ki cha Bangladesh. Katkam ka Foreigners Tribunal Order yong u snem 1924, ki Foreigners Tribunal man ki kam ki kasari wow bichar ya ki bru wa suba toh ki bar ri. Wei ha Assam ki pulit ka Border Wing toh kiwa peit ya ki bru wa suba toh ki bar ri, wow ksoh ya ki, wei wow wanrah ya ki cha ki tribunal. Du ha Assam da em palat 100 tylli kini ki Foreigners Tribunal wow bichar ya ki bru wa suba toh ki bar ri, wei kiwa sah tuh hapoh ka jylla. Ar bnai chwa ka sorkar Assam da phah ko ya ki Border Wing wym toh u wanrah ya ki bru kiwa toh ki Hindu, Sikh, Buddhist, Parsi, Jain wa Khristan, kiwa rap siah chapoh ka ri chwa u snem 2014, neidaw yong ka Citizen Amendment Act. Neiliang u MP ka Hyderabad u Asaduddin Owaisi da ong wa lada ka NPR NRC jia ko heipor wa ka census ha uni u snem, ym jia kamni ya ki Muslim, wei neini i daw ki jylla kam ka Telangana da pyrchah ki ya u pynman ya ka NPR NCR chirup wa ka census. আমরা দল করি, আমসু করি, রাইজের দল করি। রাইজের দল। ওই যাই হোক। ওই যে আথোয়ালে করে। কি হল? আমাৰ যে মানুহটো নিছে, মানুহটা, এই মানুহটো হ'ল গোমালবাৰীৰ মানুহ, গোমাৰ মানুহ। সি কিবা কাৰণত নদী ভাঙাৰ পিছত আহি বৰবাৰীত ঘৰ কৰিলা, ঘৰ কৰাৰ পিছত কিন্তু বৰ্তমান গোমাত সি তাত ভোট চলি আছে, কিন্তু বৰবাৰীত সি ঘৰ কৰাৰ কাৰণে 97 তাৰ ভোটটো ডি হৈ যায়। ডি হোৱাৰ পিছত তাৰ ভণ্টিৰ ভোটটো ডি হৈ যায়। ডি হোৱাৰ পিছত তাৰ ভণ্টিৰ ভোট সেই কাগজেদি ভোটটো ঠিক হৈ যায়। ই তাৰমানে নদী ভাঙাৰ পিছত, আকৌ নদী ভাঙি, নদী ভাঙাৰ পিছত সি গ'ল দৰং ডিষ্ট্ৰিক্টত। তাতে যাই ঘৰ বস্তি কৰি আছে বা কিবা খেতি খোলা কৰি তাতে বসবাস কৰি আছে। ইফালে তাৰ মাটি নাই, চব মাটি চৰত নদী খহাই উঠাই লৈ গৈছে। তেতিয়া তাই যেতিয়া আৰু হাকিমে তাৰ কেছটো চলি আছে, মেজিষ্ট্ৰেটে সুধিছে যে আপুনি ক'ত থাকে? সি মানুহটো কৈছে যে আমি দৰং ডিষ্ট্ৰিক্ট থাকোঁ, আমি পৰিয়ালটো লৈ তাতে কিবা উপাৰ্জন কৰি আছোঁ। সেইকাৰণে সেই কেছটো তাৰ বেয়া কৰি ফেলছে, সেইকাৰণত।